Didok na tua-tua ni tali la dorong buat taria gotana. Sisa ada anak dohita, sisa ada boru nang pe puli-puli margana. Marhite rohami pasahaton ulus. Si torok rabu ulus nagajang. Pita-pita nami mangontang yang nami mau tua mata namar tua di bata anggiat si gajang umur. Nang songoni nang si torok pinopar hamu. Naking nung amar lipat-lipat gada di dok akapoda hata nauli. Molo di dalam rumah tangga dangarong tamana. Selalu belajar, belajar dan belajar. Kurasa on terjemah kamu, apalagi di era digitalisasi sonari, gudang pergumulan, molo suadong dong saling kepercayaan, dangarong saling keterbukaan, gudang masa akka gejolak di rumah tangga. Posrohan kami di si, anggia gabe keluarga si tiro kamu di tengah-tengah di masyarakat, tarlu mobi manang dia doban di dewata. Dak pola marga jangka mesti donokku, ayo protokol laking taparasi yang tikinina. Asa tuan lalak tu buat sikoro mamu di dolo ni purba tua, tuan anak mamu tu buat boru doa mua saur rumah tua. Asa binati kon ujur main nari tobi tabian. Tu dia behawa malaka tu sima hamu dapota. Matutu tulang. Songoni nang di babak ni sirina donga sautan nami. Margogo maho parina. Basri ini kumajo kayak kedak-kedak kudo si Basri on. Jadi dunang martabata bahela di bagas satikyon. Tu gajang namarmu di liam maka tiurnya kabacarian. Di napar mudu-mudu ya nakon songoni stokin nai nanaing marpahopu. Asa dohono masoi na tua ador haluka main na tugu-tugu bu ador hati di tugu ne horbo. Nang saur matua malai kunang doi boto ko bayu tu paubu. Satu namar nini satu namar rono. Asa emes da batua main namar linggo mani siboro. Debatama namar tua saluhu nama hita di barorot. Songoni mahata sia kami donga sahuta STM dosrowa nasa bengkong di atas putinga pinasama tua sudon. Adorak sutuhita baba ala masuk do baru tahun tu nabosir parjolo majona tidak dihamu nabosir partikiono pinasat. Selum mula tema tu partikian mula tema parjolo tutu hatta pardegam bahasa bohita marpungu marlas ni roha di acara ni iwoto ni iba parjolo hudok tu itu kusirina mula tema itu tu partisipasi di nabosir terlumobi hita naboso bursa sirumonggur sektor bengkong songsongoni sekota Batam torop sesadia pehami naro itu di partikianon alana burang na akadongan na karejo sotung dia rohamat itu alana ngalas rohak kumamereng itu do lainami dung majalo pasu-pasu parbogasan siya tuhatta sosongoni tu lainiba doh ibu tu niba selamat berbahagia mak saya tuhatta ma mendongani rumah tangga muna muliate bari hita nasa bengkong saya ada ate marsang madabata jala marmulia ala duduk di batado pe hosa hangolua di ta satu tikon lau mangarupi ulau muitora dihamu amanami inanami perburu di tikoro hami siap bengkong goko si pe mau juju si lusan di kokomi amang anggia nungarobe hami siap pungata borsa sirmongkur bengkong jala di tikyomma si basaton nami to hamuna anggaran dasar, anggaran rumah tangga ta. Songo dia be dos niratari. Hita do nama be ini, hita do nalahu majali. Jadi manang songo dia be angkia. Las maroh munai nang la, doto anggira. Diho boru hasian, boru ni nanam. Burju maho itu marsime dua. Burju maho itu suami merumah tangga mula halak mata dona sieta no pasukit akan asusaran borha dona si Joseph ne siang Galilea sian Nasarel nako tulua Judea tuta ni si Daud si pelwe mula halak mata nasusan di babora di bataro halak kita sieta danau toba manak sia Sumatera Utara roto tano halak melayon budu merzebu budo karezo itu, budo di paskolahon. Jadi apa itu? Iko burjuro, nah burjuro si marsimetu, hutan dero takas simetu amun. Dong aku nasu sadon,
Dong ako na focus doon ito na. Nang namoray, tarbay ba na dupugos. Nang napogosi, tarbay ba na dumora. Ala binasa at malakam tuni bata. Asa sato tu pinarsi tani roham. Adi bersita roham itu. Adi bersita roham bere. Marburin itu lang mau. So ngandido ni babam nakini ngamang burkon. Hodo pe na mga mulay. Marburu hoping di Pulau Batamon. Nah, huangka matangaku tu di bata. Di pasu-pasu di bata mau marana marburu. Hasil mau itu ora. Ate. Jadi sabit tang menaruh miris aku dapat semerob. Anak periris dia muda dua. Bor betok torop. Madudu. Sahak masulu sahak matu petian. Nunga di basa to bebere ada nagok tula ulam. Doto boruasian. Sahak mamu to barorasan. Jala sahak matu banggabian. Madudu. Hati hati to butima. Pinasaha mamo je tu na boruna. Mau lihat tema perjolo tapasaha tutuhat tapardenggan basai. Ala dilihat do dihita hahi pason. Tiur sude ulauta mulai sianda sogo saha tu tikion. Songoni madioho main Rina. Baru konok kuat yang dia teh. Gaberi pinahasia mahoda maeda. Anak king nadi dokon ni amang padita. Na pinasada ni Tuhani dang boy sirangan ni jolma, sirangon ni jolma. Ima ingot anggi main pahusor-husor di rohamuna doho di anak ni bam. Doho di anakku denggam mahamuna, sada mahamu songon nani dokon ni udah muna kaning. Sada mahamu tutu, tudolok tutoruan. Burju marsimatua, burju marnatua-tua, burju mardonga sahuta. Ringgas marminggu, ringgas tu parpunguan ni halak Kristen, ringgas martangiang. Naking di pasahat ama padita do tuhamu songon sada kenang-kenangan sian huriai ima songon buku Bibel. Jahahamu setiap hari, setiap pagi, siang dan malam, setiap saat. Jangan disimpan di lemari ya, adek ya. Jadi sok kami anggi punguhami sesudena karena borumu ibotomu. Mau anak songot dia pe nahu pasahat tamion las marohamda maeda damangda mau lihat mak. Pinasaha mamo se siak kita kapling lama. Perjulu mulai mari tuhata di bagasan ulauta di bagasan darion di pas pasu Tuhan dengan merdala saluhna. Perjulu doroku tuanggeku si Basri. Huanggi liling godong aku ho seperti naonan. Jala ngai beko udangan ale telepokor piau. Jadi masai record do di rohama audison. Jala hu tolopi doi. Panggil aku tulakam ipasu-pasu Tuhan ma saya pek-pek serma tu mah ho pahutu aka anak kota doh gelekta. Songoni mah hataku Tuhan muna dua dot anggi boru. Songoni mah tuho bere. Sidohonokku tuho bere unang paila aka amang borukon. Unak pisahon hami tu aka amang borukon. Lapatan da desi aju-aju maon paribamon. Dah aju-aju ma paribamon molotu kumurang dia ka pangalaho. Sebaliknya songonido toko boru. Kamu harus sayang, ya beda anak orang lain dengan anak namborumu ini, anak namborumu kandung ini. Jadi kalian jangan memalukan keluarga si Hombing dengan si Tumorang, Luban Nahor ya. Dari sejak nenek moyang kami tidak akan ada persoalan. Jadi
dengan inilah pertama di Pulau Batam. Kalian harus jadi contoh ya. Nanti kalau kalian baik, abang baru kami mungkin nanti ngasih anaknya sama marga si Hombing. Jadi dapula gajang besar honokku hata di situ tu amado honokku. Asa balitang mapagabe tumudalhod sitaduan. Arimuna magabe anunga tohamu masih pauloloan. Matutu. Pinatuko kujur ma tuto pinitapian. Tusiha mo mga laka, batusima dapota persaulian. Matutu tulang. Asa sasa ni soluma sahat tu botea satu tu doras. Nunga sahat di jalamu pasu-pasu siya tuhat na maritina posona. Saha mo gabe, saha mo horas. Tupahon ni amata na martua de bata. Butima. So ngoni ma dihamuna permusik nami. Gabe mang gabe. Baik kamu majolo. Oh iya masih. Jadi mau lihat ya Mak. Jadi sebelumnya datanglah itokmu ini, ya itokku Sasada. Gak ada teman bertumbuk kita lagi ya. Udah marokap sama lekku itu. Jadi selamat menempuh hidup baru lah buat itokku Sirina, urus Yombing dengan lekku. Burju-burju mau marsi matua ate itu jangan samakan sama seperti di rumah ya maloho mangalopa ho itu Holo tulang, maloro pariban. burju-burju mah ho tulekku udah mau ala marbadai ho itu sorita marbadai di Jawa teh. Jadi sosongon ini selamat menempuh hidup baru mah di ho itoku do leku muliate. Ngabe tulang, ngabe arang dope tulang. Aku betulang nga sore, Oh. mula mata do tutuhani, siala asido tolong ni Rohana do, na madongan hita di baga sa saderion, mulai siyan na sugotan, na marsi buhay sahatu, na majalo pa masuk kamu tu bagas joro ni tuata, jala satu saderion na pasangaton, akka adat di sihabata kota, mau lihat matutu di tuan, suang inang di ho, inang boru siyan, holak kodo tutu inang, boru ni bapakmu, nang tua muda dua dah helang, sarpak doa muda dua, iko burju doa mu marsi matua, helaku burju marsi matua, boruku iko burju do marsi matua, sada na paling boru, unang adong gabus di rumah tangga dainang, molo salah peho lebih bagus do babua omu, asa di botoho merubah pangalahom. Molo ditabunioko kesalahan ini sampai kapan tetap gabet adong kesalahan. Jadi inang rohami siapa baru nang pesoli soba petuam nunga hucer tahot ho manang nasongod dia. Sehingga menang gabet keluarga na berbahagia ho boru dahil aku masih juak kamu di rumah tangga. Dakolan buru-buru na mangaju bawa pe ikom mangaju do sarpak mangaju hamu deh nang malu-malu ho mabuat ruan simbetuami. Ay diri minamay. Aku sangat terharu doh holanod do pihak hubereng. Songon situ morang tu kita. Lubat toruan sangat terharu aku songon na terpukul. Ngamo doh dok kiano inang. Ali terbuti mataku nak kaning. Dungro pamurut manopot si hobing. Jadi unang di sia-sia kode nang. Hodo pe hubereng na mamuka. Jala iko denggam maon hutonomu. Saha tuna marnini marnono waduan dai nang jadi mahata kidi tabai ala kuat marpasa mang